Peternak ayam yang budiman, pernahkah Anda melihat ayam yang megap-megap tapi anehnya tidak batuk? Nah, ini bisa jadi tanda serangan Mycoplasma gallisepticum yang berbahaya. Bakteri kecil ini memang tak terlihat, tapi dampaknya bisa fatal bagi kandang Anda. Ayam yang terinfeksi akan kesulitan bernafas, nafsu makan menurun, dan produktivitas anjlok. Yang lebih mengkhawatirkan, penyakit ini menyebar sangat cepat ke seluruh kandang. Tapi jangan khawatir, ada beberapa tanda yang bisa Anda waspadai. Perhatikan jika ayam Anda sering mengangkat kepala saat bernafas, atau terlihat lemas dan tidak bergairah. Ini bisa jadi sinyal bahaya Mycoplasma. Segera konsultasikan dengan dokter hewan setempat jika Anda melihat gejala-gejala ini. Pencegahan lebih baik daripada pengobatan. Jaga kebersihan kandang dan tingkatkan sistem biosecurity Anda. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan video ini agar peternak lain juga bisa waspada. Sampai jumpa di video berikutnya.